Шихангер Мьюзик. Жан Ахмадиев. Заманал и жрал. Қазақтың балалары тәшкі сүйрет базарларды. Тек қазақтар еш үмітсіз атырады азандарды. Сасып қоған бөлтіріктен бөрілерден тазармады. Тек қазақтар, тек қазақтар не істеп қазақ мазаңдалды. Тек қазақтың арулары көрсетіп жүр көтендерін. Бабалардың өсиеті осылайша өтелмеді. Бір жапырақ бикиниді іліп алып мис атанды. Намыстан ба қазақпыз ғой әлде досым көтенбедің. Қазақпыз ғой тепкілейміз тонаймыз біз ардагерді. Ол ардагер біздер үшін отқа түсті қорға белді. Дәл осындай түйсігі жоқ мал шошқалар көбе. Қазақ ұлтын япты етті мұндай сұмдық болмап еді. Тек қазақта ақшасы бар бөлтіріктің бәрі би. Оған мысал қатын үшін қанын төккен әлі би. Кәсіптердің тоқалымен ойнас болып ойланбай. Таяқ жеді шу көтерді басын алып қойғандай. Қазақпыз ғой таяқ жеген әлі биді аяп жақтық. Кәсіпкерді жауыз дедік оған қарап бояу жақтық. Өз басына бәле тапқан Альфонсты қаһарман ғып тілек айтып марапаттап ол жігітке медаль тақтық. Уақыт өте әңгіменің ақиқаты анықталды. Әлі бидің әкесі де ақша жинап байып қалды. Құлағынан айырылған сұлу жігіт сап-сау екен. Бұл туралы интернеттің тілшілері жайып салды. Қазақпыз ғой қан төкпейік қазақтықты сақтайық. Қазақпыз ғой күнә жасап арымыздан аспайық. Бөтендердің алдында біз көлденеңнен жатпайық. Ол қазақтар қаза болмай жаңа заман бастайық. Қазақпыз ғой қан төкпейік қазақтықты сақтайық. Қазақпыз ғой күнә жасап арымыздан аспайық. Бөтендердің алдында біз көлденеңнен жатпайық. Ол қазақтар қаза болмай жаңа заман бастайық. Қазақпыз ғой шенеунік ойлайтыны халыққа мы. Әкімдерде қаламызға мұз салудан жалықпады. Бір қызығы бітпей жатып құлап қалды көпірлері. Қанша байқұс қаза тапты оған ешкім өкінбеді. Тек қазақтар тендерменен ұтып алады құрылысты. Пара беріп бір-бірінің шайнағанын жұлып ішті. Шенеунік пен компанияның басшылығы мәз болып жатса мұз құлады зардап шекті қарапайым құрылысшы. Тек қазақтар көлігімен мансабымен мақтанады. Бес намазды оқымай-ақ жұмаменен атталады. Жетімдерге жеті тиын бере алмаған қайран қазақ. Той жасауда жарысса да озып кетсе шаттанады. Тек қазақтар опасыз да өртеп алады базарларын. Әдемі үйін кім өртеді оны ешкім таба алмады. Бабалардың жоңғарлардан сақтап қалған қара жерін бөлісе алмай әлек болды басшылығы базарлардың. Қазақпыз ғой қан төкпейік қазақтықты сақтайық. Қазақпыз ғой күнә жасап арымыздан аспайық. Бөтендердің алдында біз көлденеңнен жатпайық. Ол қазақтар қаза болмай жаңа заман бастайық. Қазақпыз ғой қан төкпейік қазақтықты сақтайық. Қазақпыз ғой күнә жасап арымыздан аспайық. Бөтендердің алдында біз көлденеңнен жатпайық. Ол қазақтар қаза болмай жаңа заман бастайық.